Saplos kami. Maragsakan ti Diocese of Lawag, Gaputan na Ornos, iti naiwayat ni Stasyon General Edi Akalman. Iti nung nailibot, dahil tayo life-size images, manipod ito na iti simbaan. Alas 6 iti rabi, iti nang rugi iti posisyon, nga nang rugi manipod ang mismo simbaan nga nagturong kang gumakalsada, iti mismo nga sentro iti sirad iti Lawag muna, dahil establishmento, at santo nagturong ang mismo kada ito'y abay iti tiyandaan, nagtandang nagturong Teresani Street, aginggan na panday jay, sangwan Provincial Capitol, sangwan iti masang bangko, and then iti hospital, naglaturnda, sa nagturong ang mismo, nagsubli iti mismo, Malawag City Hall, aginggan na, nagturong damitan iti masapay nga bangko, iti sirat iti Lawag. Kas makita iti video Idol Lawrence, talagang napintas ti Panacornos, dahil iti Rabrabol po. Nga nagitirit tinawin usar intunggal Semana Santa. Itangal daw, Miyerkules Santo, iti alas 6, yung white meat dati misa, iti English version, iti St. William's Cathedral, yung kasama din ito numalem, at dati panag-istasyon ito nagsimbaan, yung panag-Santo Rosario, alas 4 iti malem. Iti alas 5, at anto pa iti misa, tayo Iloco version to 10, Idol Lawrence, ito numalem, alas 5, iti St. William's Cathedral. And ti alas 7 iti Marabi, at dati maangay nga open-air film viewing of the Passion of the Christ and penitential rite with the confession. Alas 7 rabi ito data, maarami iti mismo nga ti simbaan, iti assured iti Lawag. At danto pa iti maangay nga misa into no bigat April 2, 8:30 iti bigat Idol Lawrence, iti Cathedral mismo nga ni Most Reverend Renato Mayugba, iti mangi adoulo dati misa konsegrado babaen iti grupo Diocese of Lawag. So take note, kaya tayo deboto, 8:30 iti bigat, iti panakiway iti misa, iti mismo nga St. William's Cathedral. Ito pa nga maiwayat at ay triduo ti Paskwa, ay panagtutuo, kapatay, ingas naman iti panagungar amin dito, kaya pilawag to ni Bishop Renato Mayugba, iti data nga activity, simbaan into no bigat, Huwebes Santo. At anto pa iti panagpunkusar, at Lawrence, panagpunkusar, iti basbasol. Alas 4 iti immediate malem, at iti maangay, iti Cathedral, iti basbasol, maksabrong ipakawan tayo, kung inisagit madalusan, ken maksayan, iti basbasol tayo. Alas 5:50, alas 5:15 iti malem, at ando ba iti maawa, may wayat, nga Rosario, iti simbaan, ken dati misa ti muuti nga panang rabi na po, 5:30, dati last supper, ito nabigat, dati April 2, iti Cathedral, dito manen na Most Reverend Renato Mayugba, iti mga doolo, dati last supper, iti St. William Cathedral. And of course, Idol Lawrence, adanto pa dito dudupeng activities, dati Ornos, iti panagbantay, iti Sacramento, iti Santissimo, iti Visita Iglesia, iti tradisyon, iti 7 churches, iti probinsya, iti Ilocos Norte, wano, iti Diocese of Lawag. And of course, iti Biyernes Santo, Idol Lawrence, adanto ti maangay nga penitential procession, ken na Christian 1 nakararag, may basar iti Salmo, alas 4 immediate agsapa, iti Cathedral, ken ti Carmelite, iti siyudad iti Lawag. Iti alas 12:15, ito na ti panakaiwayat, ti panagpampanunod, kaya iti maudi nga balikas, na pwesos ijay Bantay Calvario. So 12:15, iti aldaw, iti panakaramid, dato'y 7 last word, Idol Lawrence, anan, dagiti 7 last word, una balikas, ama, pakawan ng ida, tagita amutir, aramidanda. May kadwa nga balikas, iti kinapudluna, ibaga ken ka, dito ng aldaw, iti pagipagyangko kanya, ijay paraiso. So, dito 7 last word to Idol Lawrence, may waragawag to iti simbaan, Kubayan batlayan karatay na tudingan ng speaker, itireto yung activity mo uti, balikas ko na ama, at kita imam, iyawat kon to'y kararwak. Datakit na masalakan to Lucas, 25 verse 46, Idol Lawrence. And of course, iti libot,
Adang tumat, dati libot dati tumat lang order ti libot Idol Lawrence from Simbaan, Bagnet Kaproman Estate, and then aglaptan to Jai, Tigomers to Magnamit lang. Ito'y Abdan Avenue, Idol Lawrence, hanggang sa rin parat, ito'y rotamit ti posesyon, iti Aglipayano, iti Ciudad iti Lawag. Itinto met Sabado de Gloria, adang to pa ito'y panagagayaw iti Apo, babayan tinagsikanong kakrarag, may basar iti Salmon Tumatlaeng. And iti Domingo, Alleluia, alas 6 tumat kagsapay Idol Lawrence, dito to Sabet, maangay ito mismo, ito nagtisimbaan, iti St. Williams sa Katedral. Dito nag-schedule of activities, iti ati Semana Santa, manibod na mismo, iti Diocese of Lawag. Idol, Dennis Zanitio, Tatak, Ayat M.